Israelmei khou reyliangmei amuh daihmei thow rui sw kan tu cho? Aron rui amuh daihmei sw reyliang kan e. Leviticus 8 tuang 2. Bible khou muhzwng reyliangmei thow cho? Enok rui reyliangmei muhzwng sw kan e. Jud 14. Bible khou lauziu gang reyliangmei thow cho? Abel rui lauziu gang reyliangmei sw kan e. Genesis 4 tuang 2. Bible khou reyliangmei maansei thow cho? Adam hei reyliangmei maansei khwan e. First Corinthian 15 tuang 45. Bible khou phey huimei taanv taanc reyliangmei thow cho? Adam le Eve rui phey huimei taanv hei taanc reyliangmei sw kan e. Genesis 3 tuang 7. Duidaihmei tang Noha rui tabui kasiamh thau reyliang bo? Ravchapang kasiamh thau reyliang khwan e. Genesis 8 tuang 9. Bible khou ntumei reyliangmei gaychamv dinhmei thow cho? Anna rui ntumei ding khou gaychamv dinclou reyliang khwan e. Luk 2 tuang 36 khou rui 38. Jisu tuang reyliangmei ziap thow cho? Andrew hei Jisu tuang reyliangmei ziap e. John 1 tuang 4. Mbaanv kandih khou martyr sw reyliang kanmei thow ta cho? Abel ta martyr sw reyliang kan e. Genesis 4 tuang 8. Lwmloumei nunc ta Khristian twna kawpat reyliangmei bam tei tabui bam khou cho? Antioch khou e. Act 11 tuang 26. Bible khou nai reyliangmei chingbut zanc tei tabui chingbut cho? Ararat chingbut hei Bible khou nai reyliangmei chingbut zanc e. Genesis 8 tuang 4. Tabui lairik buk tei nam reyliang kan tu cho? Latinmei Bible hei nam reyliangmei lairik buk e. Kaidai kasiamh thau reyliang kanmei, kumna mi kaidai zanc tei kanac zanc khou kasiamhlou kanmei tei thow cho? Kain rui reyliangmei kaidai kasiamh thaulou e, kumna kanac zanc khou Enok twna mi kaidai zanc tei phuaklou kan e. Genesis 4 tuang 17, khatni Psalm 49 tuang 11. Peter rui Gentilemei akhat ta tiilunglai pat reyliang kanmei tei thow cho? Cornelius ta Peter rui tina lunglai patlou reyliang e. Acts 10. Akumhmei pukakdih khou tei Paul le Barnabas rui reyliangmei gaychamv dinhmei changkam khou tatlou kan bo? Cyprus khou reyliangmei gaychamv dinhmei changkam tatlou kan e. Acts 13 tuang 4. Ntumei khou latzanpouc sw reyliang kanmei tei thow cho? Debora rui reyliangmei sw kan e. Judges 4 tuang 4. Bible khou samtiapmei taanv sw reyliang kanmei thow cho? Delilah rui sw reyliang kan e. Latzanpouc, Judges 16 tuang 19. Theih mak nga tingkauh ta reyliang kanmei thow cho? Enok hei mbaanv tuang pumc theih mak nga tingkauh ta reyliang kanmei e. Genesis 5 tuang 24. Eve tuang reyliangmei katow zanc tei tabui cho? Enok hei Eve tow reyliangmei e. Genesis 4 tuang 17. Ravguangc Nac Mpouh nareymei thow cho? Israelmei hei Ravguangc Nac Mpouh nareymei e. Exodus 4 tuang 22. Paul le Silas rui Philippi khou tiilunglai pat reyliang kanmei tei thow ta cho? Lydia lunghlaic pat rey liang khwan e. Acts 6 tuang 14. Thow rui kuang sing ramei tei muang sing how rey liang kan bo? Noah rui how rey liang kan e. Genesis 9 tuang 13 le 14. Israelmei latzanpouc sw rey liang kanmei thow cho? Othniel rui reyliangmei Israelmei latzanpouc sw kan e. Judges 3 tuang 9. Akumhmei duithuak zanc Bible khou hylou rey liang bo? Pison twmei duiriang zanc hylou rey liang e. Genesis 2 tuang 11. Duidaihmei tang Noah rui tabui thing bang ling rey liang kan bo? Drakha bang ling rey liang kan e. Genesis 9 tuang 20. Latding than Bible khou reyliangmei latthan tabui cho? Jihudimei guangc puanhmei kiu tabui thangc tei cho twmei hei latthan reyliangmei e. Matthew 2 tuang 2. Paul rui hy reyliangmei tadin tei tabui tadin cho? Galatian hei Paul tuang reyliangmei tadin 48 AD khou rui hymei tei e. Latding than khou hy reyliangmei buk hei tabui tei cho? James buk hei hy reyliangmei khwan e. AD 45 khou hy khwan e. Synagogue khou Khrista rui reyliangmei gaychamv dinc kanmei khou tei tabui Bible bam khou rui laalouna dinc kan tu cho? Luk 4 tuang 17 khou ruina 27 khou tei rui laalouna dinc rey liang khwan e. Bible khou thow tuang lu tei record swlou rey liang bo? Moses tuang lu record swlou rey liang e. Exodus 15, 1 khou ruina 14.